La noche en Tennessee vibraba con el canto de las cigarras, un zumbido que parecía amplificar el torbellino en la mente de Caleb. A sus 25 años, creía tenerlo todo claro, estaba comprometido con Emily, una maestra de corazón cálido que iluminaba su mundo. Pero algo en James, el padre de Emily, un exmarine de 50 años con una presencia que dominaba cualquier espacio, despertaba en él una inquietud que no podía nombrar. Todo comenzó en un viaje familiar a una cabaña junto al río Cumberland, un lugar que Emily describía como su refugio. El trayecto en la camioneta de James fue tranquilo. Emily y su madre charlaban animadamente en el asiento trasero, sus risas llenando el aire. Caleb, sentado al frente, observaba el paisaje de pinos y colinas que se deslizaba por la ventana. James conducía en silencio, sus manos firmes en el volante, exhalando una autoridad natural. Sus conversaciones siempre habían sido breves, marcadas por un trasfondo de tensión. «Trátala bien», le había dicho James una vez, no como pregunta, sino como una orden. Caleb asintió, conteniendo la incomodidad que siempre acompañaba la mirada penetrante de James. Cuando llegaron a la cabaña, el sol brillaba sobre el río, su superficie reflejando destellos plateados. Emily y su madre se ocuparon de organizar las cosas dentro, dejando a Caleb y James solos. «Ven, caminemos», dijo James, su voz baja, más una instrucción que una invitación. Caleb lo siguió por un sendero que serpenteaba hacia el río, el aire cargado con el aroma fresco de los pinos. Sus pasos resonaban en la tierra, y el silencio entre ellos era pesado, roto solo por el murmullo del agua a lo lejos. Al llegar al borde del río, James se detuvo, su silueta recortada contra la corriente. «¿No es hermoso?», preguntó, girando apenas la cabeza hacia Caleb. Sus ojos se encontraron, y la mirada de James se prolongó más de lo necesario. Caleb sintió un nudo en el estómago, su pulso acelerándose sin razón aparente. «Sí, es increíble», respondió, intentando sonar casual, pero su voz tembló ligeramente. James dio un paso más cerca, el espacio entre ellos reduciéndose. «¿Alguna vez has sentido algo que no deberías?», preguntó de repente, su tono firme pero cargado de intención. Caleb se quedó inmóvil, las palabras golpeándolo como una corriente invisible. Antes de que pudiera responder, James extendió la mano y rozó su brazo, un contacto breve pero deliberado. Fue como una chispa, un instante que lo dejó dividido entre retroceder y quedarse. No se movió. El momento se rompió cuando James dio un paso atrás, mirando de nuevo al río. «Volvamos», dijo, como si nada hubiera pasado. Pero para Caleb, el aire se sentía diferente, más denso. Mientras caminaban de regreso a la cabaña, su mente daba vueltas. Amaba a Emily, su calidez, la forma en que lo hacía reír. Pero la mirada de James, ese toque, había encendido algo que Caleb no podía ignorar. Era como si una parte de él, enterrada durante años, comenzara a despertar. En la cabaña, Emily lo recibió con una sonrisa, ajena a la tormenta que crecía en su interior. «¿Qué tal el paseo?», preguntó, mientras ponía la mesa. Caleb forzó una sonrisa. «Bonito. El río es impresionante». James, sentado al otro lado, lo miró por un instante, su expresión inescrutable. Y en ese silencio, Caleb supo que algo había cambiado, algo que amenazaba con desmoronar todo lo que había construido. El crepúsculo teñía el cielo de Tennessee con tonos anaranjados, mientras Caleb intentaba mantener la calma en la cabaña. La escena junto al río con James seguía resonando en su cabeza, como un eco que no podía silenciar. Emily, ajena a todo, reía mientras ayudaba a su madre a preparar la cena. El aroma a comida casera llenaba el aire, pero para Caleb, cada bocado era un esfuerzo por mantener las apariencias. James, sentado al otro lado de la mesa, comía con una tranquilidad que contrastaba con el torbellino interno de Caleb. Tras la cena, Emily y su madre se quedaron charlando, mientras Caleb se ofreció a buscar leña para la chimenea. James, sin decir mucho, se levantó y lo siguió hasta un pequeño cobertizo al fondo de la cabaña. El espacio era estrecho, lleno de herramientas viejas y el olor a madera húmeda.
Mientras Caleb recogía algunos troncos, sintió la presencia de James detrás de él, demasiado cerca. «Déjame ayudarte», dijo James, su voz baja, casi un susurro. Pero no se movió hacia la leña. En cambio, su mano encontró la de Caleb, deteniéndolo. El contacto fue breve, pero suficiente para encender algo en Caleb. Sus dedos se rozaron, y el calor de la mano de James pareció quemar a través de su piel. «No deberíamos», murmuró Caleb, pero su voz carecía de convicción. James no respondió con palabras. En cambio, lo atrajo hacia él, y en un instante, sus cuerpos estaban demasiado cerca, el aire cargado de una tensión imposible de ignorar. Contra la pared áspera del cobertizo, algo se rompió en Caleb. Fue un momento rápido, impulsivo, donde los límites se desdibujaron. No hubo palabras, solo el sonido de sus respiraciones aceleradas y el crujido de la madera bajo sus pies. Cuando terminó, la realidad golpeó a Caleb como una ola fría. La culpa lo envolvió, apretando su pecho. Había traicionado a Emily, la persona que más amaba. James, por su parte, parecía imperturbable, ajustándose como si nada hubiera pasado. «Esto no cambia nada», dijo, su tono firme, casi frío. Pero sus ojos, por un instante, traicionaron una chispa de algo más, vulnerabilidad, tal vez arrepentimiento. De vuelta en la cabaña, la cena continuó como si el mundo no se hubiera tambaleado. Emily hablaba de planes para la boda, su sonrisa iluminando la mesa. Pero cada palabra era un recordatorio de lo que Caleb había hecho. Entonces, la madre de Emily comenzó a hablar, su tono cambiando. «No entiendo cómo la gente puede vivir así, contra lo que es natural», dijo, refiriéndose a un artículo que había leído sobre derechos LGBT. Sus palabras cayeron como un peso sobre Caleb, quien apenas pudo mantener su tenedor en la mano. James, sentado en silencio, no dijo nada, pero su pie rozó el de Caleb bajo la mesa, un gesto que lo hizo estremecer. Más tarde, solo en la oscuridad, Caleb salió al porche, buscando aire. Las estrellas brillaban, indiferentes a su caos interno. Amaba a Emily, su risa, su calidez. Pero lo que había sentido con James no era solo un error, era una verdad que había enterrado toda su vida. La idea de ser descubierto, de enfrentar el juicio de la madre de Emily, de perderlo todo, lo paralizaba. Sin embargo, una parte de él, pequeña pero insistente, quería entender qué significaba esa corriente que lo arrastraba hacia James. La noche envolvía la cabaña en Tennessee con un silencio pesado, roto solo por el susurro del viento entre los pinos. Caleb no podía dormir. El recuerdo del cobertizo, el roce de James, la culpa que lo apretaba como una soga, lo mantenían despierto. Emily dormía a su lado, su respiración suave un contraste doloroso con el caos que bullía en su mente. Cada vez que cerraba los ojos, veía la mirada de James, intensa, desafiante, como si supiera algo que Caleb aún no se atrevía a nombrar. Se levantó con cuidado, el suelo de madera crujiendo bajo sus pies, y salió al porche. La luna proyectaba sombras largas, y el aire fresco no aliviaba la opresión en su pecho. Amaba a Emily, su calidez, la forma en que planeaban un futuro juntos. Pero lo que había pasado con James no era solo un error impulsivo, era una grieta en la fachada que había construido durante años, ocultando una parte de sí mismo que apenas entendía. Un ruido lo sacó de sus pensamientos. James apareció en el umbral, su silueta recortada contra la luz tenue de la cabaña. «¿Tampoco puedes dormir?», preguntó, su voz baja, casi íntima. Caleb asintió, evitando sus ojos. «No dejo de pensar en lo que pasó», admitió, las palabras saliendo con dificultad. James se acercó, deteniéndose a pocos pasos. «Yo tampoco», dijo, y por primera vez, su tono carecía de la autoridad habitual. Había algo crudo, casi vulnerable, en su voz. Caleb levantó la vista, sorprendido. «¿Por qué lo hiciste?», preguntó, su tono mezclado con confusión y desafío. James suspiró, mirando hacia el bosque. «Porque he estado escondiéndome toda mi vida», confesó. «Cuando era joven, supe que era diferente.
pero el mundo no era amable con los hombres como yo. Elegí el camino fácil, casarme, tener una familia, ser quien todos esperaban. Hizo una pausa, su mirada fija en la oscuridad. Contigo, por un momento, dejé de fingir. Las palabras golpearon a Caleb como un puñetazo. Por primera vez, vio a James no como el esmarine imponente, sino como alguien atrapado, igual que él, entre lo que era y lo que el mundo exigía. Pero la confesión no aliviaba la culpa. Esto está mal, dijo Caleb, su voz temblando. Emily no se lo merece. Y yo, no sé quién soy. James lo miró, sus ojos cargados de una tristeza que Caleb no esperaba. Lo sé. Pero no puedes huir de lo que sientes. Tarde o temprano, tendrás que enfrentarlo. El silencio cayó entre ellos, denso, cargado de preguntas sin respuesta. Caleb pensó en las palabras de la madre de Emily en la cena, su desprecio por esos estilos de vida. Si ella supiera, si alguien lo supiera, todo lo que había construido con Emily se derrumbaría. Pero también pensó en la chispa que había sentido con James, en esa verdad que ahora lo miraba de frente, exigiendo ser reconocida. No podemos seguir así, dijo Caleb, casi suplicando. James asintió lentamente. Lo sé. Pero no me pidas que lo olvide. Su voz era firme, pero había un dejo de resignación. Se dio la vuelta y volvió a la cabaña, dejando a Caleb solo con el peso de sus palabras. La noche parecía más fría ahora, y el camino por delante, más incierto que nunca. El amanecer en Tennessee pintaba el cielo con tonos rosados, pero para Caleb, el mundo seguía envuelto en sombras. La conversación con James en el porche había dejado una herida abierta, una mezcla de alivio y temor que lo perseguía. Regresó a la cama junto a Emily, pero su presencia, tan cálida y confiada, solo amplificaba su culpa. Cada risa de ella, cada plan para su boda, era un recordatorio de la traición que llevaba dentro. No podía seguir así, atrapado entre el amor que sentía por Emily y la verdad que James había despertado. Durante el desayuno, la madre de Emily hablaba de la iglesia local, de valores tradicionales, de cómo la gente debe vivir como Dios manda. Sus palabras, aunque no dirigidas a Caleb, lo atravesaban como cuchillos. James, sentado en silencio, apenas levantaba la vista de su plato, pero Caleb notó cómo sus manos se tensaban alrededor del tenedor. La tensión entre ellos era invisible para los demás, pero para Caleb, era una corriente eléctrica que lo mantenía al borde del colapso. Más tarde, mientras Emily y su madre salían a recoger hierbas en el jardín, Caleb vio su oportunidad. Encontró a James junto al río, revisando una caña de pescar. Tenemos que hablar, dijo Caleb, su voz firme aunque su corazón latía con fuerza. James dejó la caña y lo miró, sus ojos cargados de una mezcla de cansancio y expectativa. ¿Qué quieres, Caleb?, preguntó, directo, sin rodeos. No puedo seguir con esto, respondió Caleb, las palabras saliendo como un torrente. Amo a Emily. Pero lo que pasó contigo, no fue solo un error. Es algo que siempre he escondido, algo que no entiendo del todo. Hizo una pausa, buscando las palabras. Dijiste que llevas años escondiéndote, ¿cómo lo soportas? ¿Cómo vives sabiendo que no eres tú mismo? James se quedó en silencio, mirando el río. Finalmente, habló, su voz baja pero cargada de peso. No lo soportas. Aprendes a enterrarlo, a construir una vida que todos aprueben. Pero cada día es una lucha. Contigo, por primera vez en años, sentí algo real. Y eso me asusta tanto como a ti. Su honestidad desarmó a Caleb. Por un momento, vio al hombre detrás de la fachada del esmarine, alguien roto, atrapado por las mismas cadenas que ahora lo ataban a él. Esto tiene que parar, insistió Caleb, aunque una parte de él dudaba. No quiero lastimar a Emily. No quiero vivir mintiendo. James asintió lentamente, sus ojos fijos en el horizonte. Entonces haz lo que yo no pude. Sé honesto. Pero prepárate, porque el mundo no es amable con los que eligen ser ellos mismos. Sus palabras eran un eco de la noche anterior, pero ahora llevaban una advertencia más cruda.
Caleb sintió un nudo en la garganta. La idea de confesarle todo a Amory lo aterraba, pero la alternativa, vivir con el secreto, como James lo había hecho durante décadas, era aún peor. No sé si puedo, admitió, su voz apenas un susurro. James lo miró, y por un instante, su mano se alzó como si quisiera tocarlo, pero se detuvo. Tienes que intentarlo, dijo. Por ti. Y por ella. Cuando regresaron a la cabaña, Caleb sabía que no había vuelta atrás. La verdad, aunque dolorosa, era la única salida. Pero mientras veía a Amory reír desde la distancia, cortando hierbas con su madre, se preguntó si tendría el valor para enfrentar lo que venía. El sol de la tarde bañaba el río Cumberland, pero Caleb apenas notaba su brillo. El peso de su decisión lo aplastaba mientras caminaba hacia la cabaña, donde Amory estaba recogiendo los platos del almuerzo. La conversación con James junto al río lo había dejado en carne viva, pero Clara no podía seguir viviendo una mentira. Amaba a Amory, pero también había descubierto una verdad sobre sí mismo que ya no podía ignorar. Era hora de enfrentarlo, sin importar las consecuencias. Encontró a Amory sola en la cocina, tarareando mientras lavaba los platos. Su sonrisa al verlo fue un golpe al corazón. ¿Todo bien?, preguntó ella, secándose las manos. Caleb respiró hondo, el nudo en su garganta casi asfixiante. Necesito hablar contigo, dijo, su voz temblando. Amory frunció el ceño, pero asintió, sentándose a su lado en la mesa. El silencio entre ellos era denso, cargado de lo que estaba por venir. No sé cómo decir esto, comenzó Caleb, mirando al suelo. Algo pasó, con tu padre. Las palabras salieron torpes, pero no se detuvo. Le contó todo, el momento en el cobertizo, la atracción que no entendía, la culpa que lo consumía. Soy bisexual, Amory. Lo he sabido por mucho tiempo, pero lo enterré. Hasta ahora. Su voz se quebró, y cuando levantó la vista, vio lágrimas en los ojos de Amory. No eran de rabia, sino de dolor. ¿Por qué no me lo dijiste antes?, preguntó ella, su voz baja. Pensé que éramos honestos el uno con el otro. Caleb sintió que el suelo se desmoronaba bajo él. Tenía miedo, admitió. De perderme, de perderte, de lo que todos pensarían. Amory se quedó en silencio, limpiándose las lágrimas. Necesito tiempo, dijo finalmente. No sé cómo seguir después de esto. Se levantó y salió, diciendo que se quedaría con su madre por un tiempo. Caleb se quedó solo, el eco de sus palabras resonando. Pero en medio del dolor había un alivio frágil. Por primera vez, había sido honesto consigo mismo. Más tarde, buscó a James, que estaba sentado en el porche, mirando el horizonte. Se lo conté, dijo Caleb, sin preámbulos. James lo miró, sorprendido, pero asintió. Hiciste lo correcto, dijo. Yo nunca tuve ese valor. Pero voy a intentarlo ahora. Hablaré con alguien, un terapeuta. No quiero seguir escondiéndome. El viaje de regreso a la ciudad fue silencioso. Emily se quedó con su madre, y Caleb condujo solo, la carretera estirándose como sus pensamientos. En los días siguientes, se inscribió en un grupo de apoyo para personas LGBT. Escuchar historias de otros, de sus luchas y esperanzas, le dio un ancla. Emily le escribió una semana después, diciendo que estaba herida, pero dispuesta a hablar algún día. No prometía nada, pero era suficiente por ahora. Caleb sabía que el camino por delante sería difícil. Las miradas de juicio, las palabras de la madre de Amory, el peso de la sociedad aún no perseguirían. Pero al mirarse en el espejo, vio a alguien que comenzaba a aceptarse. La corriente que lo había arrastrado no lo había ahogado, lo había llevado a un lugar donde, por primera vez, sentía esperanza.